CEM Tuliram Ronghang ABA along Working President kemandun. KSA Dolamara aro atum arpu kachelar. Opilangso arat atum tovar kave ajoine keso abangpi aphan pe aja-e pensi kacharchong ponnang. Kardom. Pini adap abirta along pen neli birta thanbang Sami Bhamilin Teronpi, non birta angton pen arju-ik tha. Kahilidun abang avepin pen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan Assam Badminton Association along Working President arpu kepekpon. Kedamtang Paipai niphai 26 arni Guwahati arongsopi Kanaklata Indoor Stadium along kedo Assam Badminton Association methang asahem along Assam Badminton Association ningkan isi ameipi padopon. Mei along Assam Badminton Association achunbang Amor Rosit, dihin rimbang Badan Chandra Bora lapen dunmeiphu Pradip Hazarika atum pen danglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi kevangjilang arni Assam alongri along badminton anatthu ansose ardi kipiponji lapen akangtui angdeng an kapalidunji aphan arsikjik pen kachethan chimum padopon. Badminton aphuthak penang an apor kachingvai padopondet pen aphi kevangjilang arni Assam alongri along kedamtang pen ansose Assam Badminton Association kapangtangponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphansi kahilidun abang avepin pen choklem chodam ameiphu arpu pekponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. KSA Dolamara aro along Nederson Tokbi meiphu lapen Angelson Teron atum puthot kongchunbang arpu kemandunthu. Kedamtang Paipai niphai 25 arni Dolamara KSA asaihem along KSA Kaziranga District atum patirpiponsi KSA Dolamara aro arpu kachelar amei padopon. Mei along KSA Kaziranga District ameiphu Santosh Rongpi lapen alanglilong kacherapdun kongchunbang Darsing Singnar atum kacharipon amei along KSA tiripi amei akongchunbang Thomson Rongpi, rap kongchunbang Atursing Teron, dihin chunbang Longki Ingti, KSA Bokajan aro ameiphu Raju Ingleng, chunbang Chesong Kuru Rongphar, KSA tiripi amei pen arpu Kaziranga rap kongchunbang Desoi Teron atum ta chetongdun. Mei along KSA tiripi amei akongchunbang Thomson Rongpi ahin pen KSA atum keklem kedam kenangsot aphuthak klardak pen than pachiniponsi kadokave chedonsar pen KSA Dolamara aro meiphu arpu puthot Mendarson Tokbi aphansi pekponlo. Lasonsi Angelson Teron aphan sitame puthot kongchunbang arpu pekponlo. Abangke netum pi position nangkok ma pulote Dolamara havar lapen dak Diring lapen Kakojan havar pen penang an akesung do, katora do, border encroachment pen chenglok lapen rong kachingthur pon kavedet pen apo, penang an akesung dolo, laso ajoine pensi pini netum laso a-branch abangke sengpon-iklo, pini abangke alanglitum henlo president secretary lo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Amreng constituency kaparlo Inglong atok kedo Opilangso arat atum pini arni anta mesen kacheleng atovar kavedet ajok keso ke-un-e ahut kaiketa pe aja-e pensi charchong ponnang bomlang. Tovar kave pen monit atum kesung keboi komantulo kejok unpo. Lapen bangso akesung kapajokji komatlo. Inglong atok ano kedo arat atum aphan rat chari kethe kiding atum ephong ba kelang apor doji ma. Jongsi doji pulote Opilangso arat atum aphan ta ephong ba kelang apor chipi-iktha. Athe hadak arat atum non Digital India mate Parivartan asorkar ahutsi sonsuri akesung pen chetong nangretlo. Inglong atok ano kedodunkok ajok alanglitum aphan kapanongkok ajoine alanglitum pini arni anta kachingthur kopima puke thekdun longledetlo. Se kelang ahem kave lapen ambulance kachechardunde Opilangso arat atum ke sopahi paha ahut abangke rong arlo amatsi sangtet sanglang pensi chepame ponbomlo. Bonta isi ningduk meme abangke thedung thedung keso ke-un-e ahut ke alanglitum sai jokje pe aja-e pen charchong ponsi heloving heloving adim se chelangdam nangkok titilo. Lason thakthaksi kedamtang Paipai niphai 25 arni sitame inut oso chopathe abangpi aphanta pe aja-e pensi kacharchong pon nanglo. Opilangso arong lake Rong Keseng ta ningkan 100 plengtanglo. Bonta pini arni mesen kacheleng atovar kave lapen se kelang ahem kavedet ajoine kedamtang apor ahut ta keso kachepon thekthe apran kedam nangpong atum ta dolo pusi hadak arat atum ningduk alamthe chepaklangpon. Kerap kave ajok, tovar kave ajok, kerap re ajok pen nelitum ko-an kasiksak do nanglo. Nelitum sungpik anlo, lasi ephong bak ke nelitum aphan ta monit hejan kachinghon angthek nangchipi-iktha puta alanglitum ningduk pen kethe keding chari chalon atum aphan kachiningri padopon. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Amreng constituency kaparlo Mokoilum ahavar Longtar Thepi arong don 35 arat atum ke pini arni anta sorkar pen thang akerap longdundelang pusi ning chepa-oi rinti. Nangkepale tong thekthedet lone, kopilone, mate nangpalele binong lone, bonta ningkan 100 plengdet aphi ta nelitum Longtar Thepi arat atum ke sorkar pen thang akerap longdundedetlo pusi kaningri padopon. Longtar Thepi arong lake Amreng constituency kaparlo Jirikindeng pen kahelo kilometer 20 suse Mokoilum ahavar arlosi dolo. Bonta pini arni anta KAAC kachari atum sorkar pen nangkepale PMAY-G ahemso mesen kacheleng atovar kejun alang mi rihing pen danglok ongdung kachingthur avarsai nangpiponpedetlo pusi ning chepa-oi rinti. Pen ke don 35 do pen ke netum ke langhe langching puta ave. Non Congress arni punon ave, BJP arni punon ta ave. Pen ke list bai do ta pini arni anta netum Longtar Thepi arong along ke akengpak ta nangbi longle pinlang. Neli puji ke bai do Rina Pi aphanta non la election det pen alangli arpu longlok pen ke netum arong ta vangve pen rong arlo atovar along ta netum chetheklongle pinlang. Lahai kadokave Rina Terangpi along pen ke netum thang akerap ta ave pinlang. Kevangji apor ahut jongsi lahai kachingthur avarsai nangpiponpe pulote election ahut abangke nelitum arong along BJP, Congress, madu arat chari asong aphanta nangpalut longle pusi Karbi Anglong Live athengno kachingkrin alamthe chepaklangpon. 33 ba don 35 do. Setame non BJP arni punon, Congress arni punon, labangso ahemso kerap ahem kipu ke netum la don 35 yuk e don nata netum chetheklongle la. Lasi la ahin pen. Kipu ye la ke ha bang aphan ning kerap pon netum aphanta ne rapvek nangji ba bang le. Netum rong aso ke politic puta thekthe, political puta netum thekthe, ahok nang ahok. Nangrapji pu salang tumang so kipupu ke mati. Pi nangrap rede. O sel haya kerap ave pulote non kevang ningkan 2 abang ke bangso election ke netum arong ke BJP punon Congress punon vang nangne. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, kardom.